Qanoruumi sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takutilerpugut, isiginnaarluarisi. Siullermillu Tunumiit aallarniuteqassaagut. Takornariaqarneq tassaassaaq nunatta aningaasaqarnerani sukarsuit sisamaat. Taanna Naalakkersuisuniit oqaatigineqartoq arlalinniit tusartareerneqarsimassaaq. Takornarianilli angallassalerussukkaluarluni akuersissummik qaammatit qulingiluassaat utaqqisup tamanna misiginngilluinnarpaa. Angallatinut akuersissutit Danmarkimiit piniarnerat ajornarpallaaqqaaq, akuersisarneq nunatsinnut nuutsinneqarli. Kulusummiut naapitarput taama isumaqarpoq. Takornarialerineq. Kulusummiu Piili Maratsi Puka 570-imik siorna juunimi umiatsiaarartaarpoq. Pisaaramillu takornarianut angallatigerusukkamiuk imarsiornermut qullersaqarfimmut Danmarkimi Københavnimiittumut qinnuteqarpoq. Tassa tamakku piareeriarput. Qaammat akuussiq aallarsinnaani chauffeur-servicemut qinnuteqarnikuuvugut. Maani pinngortitarsuaq kusatseruttorpoq. Tamanna takuniarlugu takornariat tikillattaalereerput. Piili Maratsi aamma piniartuusoq takornarianut tikillattaalereersunut angallasserusukkaluarpoq. Allatut ajornarluni piniarnerinnarmut inuussutissaarsuuteqartut ingerlaqqittarnerput taanna imminut akilersinnaannginnami piniartut inuussutissaarsuuneq. Imarsiornermut qullersaqarfik Danmarkimiittoq Nuummi immikkoortortaqarfeqarpoq. Nunarpulli namminersulermat akisussaaffittut suli tiguneqanngimmat suliassat tamakkiisumik Danmarkimi Københavnimi maanna nalunaarsorneqartarput. Qullersaqarfimmiilli qaammatit qulingiluat matuma siorna qinnuteqaatigineqartumut oqaaseqarusunngillat. Så jeg vil sige, at den konkrete sag kender jeg ikke. Der har vi brug for. Paasissutissat amerlanerusut pisariaqartikkakkit suliaq pineqartoq ilisimasaqarfiginngilara. Sullitattali arriippallaarsorigunitsigut ingerlaannartumik attaveqarfigisariaqarpaatigut. Tage fat i Søfartsstyrelsen. Qullersaqarfimmiut suliaq pillugu oqaaseqarumavallaanngikkaluarlutik taamaattoq suliat nalinginnaasumik qanoq ingerlanneqartarneri oqaluttuarisinnaavaat. Selve sagsbehandlingen af skibet, den foregår i Nuuk. Suliap teknikkikkut suliarineqarnera Nuummi pisarpoq. Angallatit nalunaarsorneqarnerat Københavnimi pisarluni. Taamanna Tunut tungaani pitarpagut, paua. Kulusummut uteqqeriarta. Tamaani piniartuuneq kisiat inuussutissarsiutigissagaanni akilersinnaanngilaq. Aalisakkanullu tunitsiveqarani. Taamaattumik Piili Maratsip piniartuunermi saniatigut nappatigisinnaasaminik aningaasarsiuteqarusukkaluarpoq. Qinnuteqarniartarnerli ajornakusoorpallaarsoraa. Akuersissummik peqarnani tassa oqusaaginnarluni taanna imminut akilersinnaanngitsutut nalilersinnaavoq, ippa peqareerluni nammineq angallammi naleqqulluni. Assut uanga. Takornariaqarnerullu nunatta aningaasaqarnerani sukarsuit sisamaattut inissisimanerannik Naalakkersuisut oqartarnerat pissutsinut piviusunut tulluutinngilaa. Taamatut oqarnera ilutigaara Namminersorlutik Oqartussat sukarsuit sisamaattut aningaasarsiorfissattut takornarialerineq siunnerfiliiffigineqarluni eqqartorneqaqattaarnera ilutigalugu. Iluatsikkusoqaara, aamma qilanaaqaanga. Attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen aamma inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq pisumut atatillugu qanoq qisuariaatissaqarnersut qanorlu aaqqiissutissaqarnersut apererusullugit attavigisaraluarpagut. Taakkuli iluminni eqqartorsimannginnamikku takornariaqarnermut suliaqartut angallassalerusuttullu qanoq oqilisaasinnaanerlugit akissutissaqannginnerarput. Taavalu avannaanut. Qaasuitsup Kommunia aningaasameertuarsinnarpoq. Akiitsullu ukioq manna millionerpassuit akilerneqartussaagaluartut akissaqartinneqanngillat. Kommunilu massakkut nakkutigisaalersoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmiit marlunngormat ilisimatitsissutigineqarpoq. Akiitsorpassuaqareerpoq. Qaasuitsup Kommuniata katillugit 103 million koruunit bankimut suli akiligassarai. Ajoraluartumik tassa aningaasarpassuit tamakku attartorneqarsimapput. Tassalu taakkua suli ulloq manna tassa kalikkigut. 2009-miilli bankimut attartorneqartut 60 million koruunit ukioq manna akilerneqareertussaagaluarput. Kommunip artorsaatai ukua Qaasuitsup Kommuniata aallartinneraninngaanniit pisuupput. Tassa aningaasarpassuarnik attartorsimaneq kiisalu aamma innuttaasut akiitsuisa qaffariarujussuarnerat ukiut kingulliit. innuttaasut kommunimut 186 million koruuninit akiitsoqarput. Kommunillu akiitsui matussusiinissanut atorneqartarsimapput. Tassa ilai kassekreditsimut atorneqarsimapput, tassa aningaasanik ulluinnarni kommunit akiligassaanik matussutissatut, taava ilai sanaartornermut atorneqartarsimapput, taakkua kateriaraanni katillutik 140 millioninik annertussaqarnikuupput. Qaasuitsup Kommuniata Namminersorlutik Oqartussanit nakkutigisaalernera aningaasanik aqutsinerliorsimanermik tunngaveqanngitsoq borgmesteri isumaqarpoq. Kommunip Namminersorlutik Oqartussallu isumaqatigiissuteqarneratigut taarsigassarsiat apparsarnissaanut kommuni piffissaqarnerulissasoq isumaqatigiissutaavoq. Nakkutigisaalernerli aamma allatigut kinguneqartinneqarpoq. Qaammatit tamaasa Namminersorlutik Oqartussanut aningaasatigut ingerlatsinerup qanoq isikkuanik nassiussaqartarnissarput, kiisalu aamma allaffissornikkut nutaamik aaqqissuussinerup ingerlanneqarnissaa, pinissaa tamakku isumaqatigiissutigaagut ingerlanneqassasoq, tassa tamakkua suliarineqartussaassapput piffissami tulliuttumi. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum oqarpoq taarsigassarsiat sapinngisamik piaartumik taarserneqassasut isumaqatigiissutigineqarsimasoq. Taamaalilluni kommunit avissaartinneqalissagaluarpata aallaqqaataaniit artukkiisoqannginniassammat. Der var der i alt 448 indlagte patienter, der var Peqqinnissaqarfimmi sulisut nakorsallu katillugit 39 Nuummi pikkorissarlutik ullumi aallartiinnaqaat. Pikkorissariartut sinerissameersut uummalluttarneq pillugu ilisimasaqarnerulernissaat pikkorissaatigineqarnissaallu pikkorissarnermi matumani siunertarineqarpoq. Uummammi ajoqutaasinnaasut assigiinngitsut sammineqassapput. Ilaatigut uummammi milittoortarnerit, aseruuttoortarnerit aammalu uummalluttunik angallassinerit pikkorissaatigineqartussat ilagissavaat. Nunatsinni uummalluttut ilai suliarineqarsinnaalernikuummata nunatsinni nakorsat ilisimasanik nutaanik pikkorissartinneqarnissaat peqqinnissaqarfimmiit pingaartinneqarpoq. Pikkorissarnerlu tallimanngorneq ilanngullugu ingerlanneqassaaq. Grønlandsbanken ukiup qaammataani siullerni pingasuni angusaminik naammagisimaarinnippoq. Akileraartinnani angusat 9,2 millioner koruuninik ikinnerullutik 25,2 millioner koruuninik sinneqartoorfiuvoq. Akerlianik nalinik nalimmassaanerit nalikilliliinerillu 4 millioner koruuninik amerlanerullutik 34,5 millioner koruuniupput. Taarsigassartitsinermili erniat appasissumiinnerat atuisunit atorluarniarneqarsimavoq. Taarsigassarsiarititat 100 millionit koruuninit qaffassimapput. Pisortat suliffeqarfiisa ineriartortinneqarnerat pillugu ataatsimeersuarnissap saniatigut namminersulivinissaq pillugu isummat Naalakkersuisut siulittaasuata marlunngormat tusagassiortunik katersortitsinermini oqaaseqarfigai. Ineqarsimavoq tassani 744-usuni. Tassa qanoq oqartussaaqataaneq. Pisortat suliassaqarfiisa ineriartortinneqarnerat pillugu juunimi ataatsimeersuarnermi oqaluuserineqartussat ilagaat kommunerujussuit pilersinneqarneraniilli unammilligassanngorsimasut eqqartorneqarnissaat. Aaqqissuusseqqinneq nalilersorneqassaaq, innuttaasunik sullissineq nalilersorneqassaaq aammali kommunit avinneqassagaluarpata sunniutissai nalilersuiffigineqassapput. Kinguariit tulliisa qaqugu qanorlu namminersulivernissaq piviusunngortinneqassanersoq namminneerlutik aalajangertariaqaraat Kim Kielsen isumaqarpoq. Taamaattorli namminiilivinnissamut isuma unikaallatsinneqanngitsoq Kim Kielsenip tusagassiortunik katersortitsinermini naqissuserpaa. Namminiilivinnissaq nunatsinniit kissaatigineqartoq sulissutigineqartorlu Kim Kielsenip siulerisaata Aleqa Hammondip Naalakkersuisut siulittaasuunermini oqariartuutigisaqattaarpaa. Namminersulivinnginnermili nunatsinni pissutsit ilungersunartut aaqqiivigineqaqqaartariaqartut Kim Kielsen isumaqarpoq. Ullutsinni qiviaritsi ajornartorsiuterpassuugut suliffissaaleqineq, inissaaleqineq, aningaasameernerput allarpassiullu aaqqissutissat taakkua aamma aaqqissuutigalugit ingerlasariaqarpugut, aamma oqaqqissuunga katataqarnata ingerlasariaqarpugut. Taamaammallu tunngavisarititaasut inisseqqaartinnagit namminersulivinnissamut ulluliisoqartariaqanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuat isumaqarpoq. Namminiilivinnissamut tunngatillugu unikaallatsinneqanngilaq. Tamatsinniippoq. Kisianni unammilligassat aamakorpassiipput. Unammilligassat taakkua assigiinngitsut salliitikkusuppakka. Taannalu aamma aqqut aterujoorparput massakkut. USA Danmarkilu isertortumik nutaamillu sakkutooqarneq pillugu isumaqatigiissusiorsinnaanerat aarleqqutigalugu kiffaanngissuseqarneq pillugu suliniuteqarneq sanngiillisarnagu nukittorsarneqartariaqartoq Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen AG-mit issuarneqarpoq. Tatigeqatigiinnerli aqqutissaasoq Naalakkersuisut siulittaasuat isumaqarpoq. Taava ernumassutissaqanngilagut. Tassa suliat assigiinngitsut ingerlapput Naalakkersuisoqarfinni tamaginni, aamma nunani allani Naalakkersuisoqarfik suliassanik suliarivai, aamma uani naalagaaffik ataaniikkaluarlutaliinni tatigeqatigiinneq taanna aqqutissaasoq uanga isigaara. Aamma naammaginngisimaqarnikkaangatta arlaatigulluunniit ersarissumik oqariartuuteqartarsinnaassaagut suleqatitsinnut, tassa imaappoq naalagaaffimmut. Nunanut allanut isumannaallisaanermullu politikki pineqartillugu Danmark suli nunasiaatiliulluinnartuuvoq, taama Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen AG-mit issuarneqarpoq. Massakkut tassani namminersorneq inatsimmi tassa pisussaaffeqarpoq arlaatigut isumaqatiginninniarteqassappat nerrivimmi issiaqataasissaassalluni. Kisianni aamma una anguniartariaqarparput, taava oqartussaaffik angineq tigusariaqarparput nuna pillugu oqallinneq pissagaangami. Issittumi siunnersuisoqatigiit uani takusinnaasatsinni 2011-mi Nuummi ataatsimiittut Canadami Iqalunni ullumi ataatsimiillutik aallartipput. Siunnersuisoqatigiit 2013-imi Sverigemi ataatsimiinnissaanni taamani Naalakkersuisut siulittaasorisaata Aleqa Hammondip ataatsimeeqataajumajunnaarnera amerlasuut eqqaamassajunnarsivaat. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq ataatsimiinnermi matumani nunatsinniit peqataavoq. Siunnersuisoqatigiillu ataatsimiinneranni imaani sumiiffinnut tunngasut avatangiisit silap pissusaata allanngoriartornera aammalu eqqarsartaatsikkut peqqissuseq eqqartugassaannut ilaapput. Tamatuma saniatigut siulittaasoqarfik maanna Canadamit siuttuuffigineqartoq Amerikkarmiunut tunniunneqassaaq. Puisit amiisa EU-mut eqquteqqusaannginnerata sukaterneqarnissaa pillugu siunnersuut marlunngorpat eqqartorneqartussanngorpoq. Siunnersuulli imminermini sakkortuallaartoq EU-mi parlamentimi ilaasortat arlallit isumaqarput. Taamaattumik inatsisissatut siunnersuut eqqartorneqareerluni ullumi allanngortinneqarpoq. Puisit amii EU-mut nioqqutigissagaanni neqitaa imaluunniit nerisassartaa pillugu pisarineqarsimassasoq siunnersuummi piumasaqaatigineqarpoq. EU-parlamentimili ilaasortat arlallit piumasaqarneratigut taanna qasukkaamisinneqarpoq. Tassa puisit amii pillugit pisarineqarsimasulluunniit aamma EU-mut eqqussinnaaleqqullugit. Nunatsinni suliffeqarfiit annersaasa ilaat Tele-Post pisortaqarniarnermikkut ajornartorsiorpoq. Suliffeqarfiup Tele-Postip namminersortunngorsarniarneqarnera oqallisaaleruttortoq aqutsisoqarnikkut kipiluttunartorsiorfiuvoq. Tele-Post nuna tamakkerlugu 460 70 missaani sulisoqarpoq. Pisortaanerugallartoq Sten Montgomery Andersen aammalu pisortaanerugallartup tullersortaata Per Svendsenip atorfeqarallarnertik qaammatinnik pingasunik periarfissaqarlutik tunuarfiginiarpaat. Pisortaagallartup pisortaanerugallartullu tullersortaata tunuarniarlutik aalajangernerat siulersuisunik tamanut naammaginartumik suleqateqarsinnaannginnermik pissuteqartoq Tele-Postimi attaveqaqatigiinnermut pisortaq KNR-imut allappoq. Pisortaqarfimmiut qamani allaffeqartut itinerusumik oqaaseqartinniaraluaratsigit apersorneqarusunngikkallarput. Allarluinnarmut apeqqutissaaleqisoqanngilaq aammali akissutissarserusuttoqarpoq. Ilaqutariinnermut, naligiissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen Inatsisartuniit pingasunngornermi apeqqarissaarfigineqarmat apeqqarissaartut ilaat apeqqutissaqaqisoq malinnaaviarput. Inatsisartut ataatsimiittarfiannut isaapput. Allaffiillu makku nalunaaqutaq aqqaninngorluinnartoq inuerupput. Juliane Henningsen Naalakkersuisup apeqqarissaarfigineqarnerani apeqqutissaqalereerpoq. Siusinaarluni soraarnerussutisiallit aaqqissuussiffigineqaqqinneranni sulilersinnaasutut ilimagineqartut amerlassusaa taanna pissusissamisoornersoq aammalu ilarpassuisa pisartakkamik allaat affaannaat pisartalertussaammassuk ernummatigaarput. Nunatsinni inersimasut 18-iniit 59-it tikillugit ukiullit 7 procentii siusinaarlutik soraarnerussutisiaqarput. Aaqqissuusseqqinnermilu arlaqartut sulilernissaat taamatullu pisartagakinnerulernissaat Naalakkersuisunit siunniunneqarpoq. 300 missaanniittut sulileqqinnissaat, inuppassuit ilaasa ilinniarteqqinneqarnissaat, piginnaanngorsaqqinnissaat. Akisussaasorlu ima akissuteqarpoq. Tassani naatsorsuutigaarput siunissami immaqa 10 procentiinnaassasoq taakkua. Taavalu akunnattumik pisartagaqartussat 20 procentiinnaassasoq, 70 procentit naatsorsuutigivagut qaffasinnerpaamik ingerlaqqiinnassasut. Siusinaarlutik soraarnerussutisiallit pillugit aaqqissuusseqqittoqanngippammi Nutarterineq ilaalluinnarpoq. Aningaasartuutit qaffakkaluttuinnassangatinneqarput. Apeqqarissaartoqareermallu apeqquteqartoq naammagisimaarinninngilaq. Tassa siusinaarlutik pensionisiaqartartut pillugit aaqqissuusseqqinnissamut tunngasuni akissutit naammagivallaanngilakka. Sulilersinnaasummi suliffissaqartinneqanngillat. Sulilertussatut takorloorneqartut nunaqarfinni illoqarfinnilu ullumikkut siusinaartumik pensionisiallit suliffissaqannginnami ullumikkut. Siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut aaqqissuussiffigineqarnissaannut inatsisip allanngortinnissaa Inatsisartut ukiamut ataatsimiinnissaannut kinguartinneqarpoq. Umiarsuarlutik takornarianut akitsuut takornariamut ataatsimut 525 koruuniusoq umiarsualimimmut akitsuummik taarserneqarnissaanik Naalakkersuisut siunnersuutaat Inatsisartuni ullumi pingajussaaneerluni oqaluuserineqarmat amerlanerussuteqartuni akuersissutigineqarpoq. Umiarsuarlutik takornariamut akitsuut massakkut atuuttoq 2013-imi nunatta karsianut 11,2 millioner koruuninik isertitsissutaavoq. Akitsuusersueriaatsip allanngortinneqarneratigut nunatta karsiata ukiumut 8,3 millioner koruunit annaasassanngussagai illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Taakkualu illoqarfimmi takornariarfiusumi takornariat aningaasartuutinut allanut atorluarsinnaanerulissagaat Naalakkersuisut isumaqarput. Juunip aallaqqaataa 2015 aallarnerfigalugu umiarsuarlutik takornarianut akitsuusersueriaaseq nutaaq atuutinneqalissaaq. Atuagaq isertuannginnerulernissamut najoqqutassiaq pisortani sulisut killiligigaanngitsumik oqaaseqarsinnaatitaanerannut tunngassuteqartoq Transparency Greenlandimit ullumi saqqummersinneqarpoq. Nunatsinni pisortani atorfillit killiligaanatik isertuaanatillu oqaaseqarsinnaanerat unamminartinneqartoq peqquserluttuliorneq pinaveersaartinniarlugu suliniaqatigiiffimmik Transparency Greenlandimit isumaqartoqarpoq. Tamanna allanngortinniarlugu atuakkamik saqqummersitsisoqarpoq. Pisortani sulisut atukkaminnik nipituuliornerulernissaat anguniarneqarpoq, atuakkamilu qaqugukkut qanorlu oqaaseqartoqarsinnaanersoq atuarneqarsinnaalluni. Atuagaq Transparency Greenlandip nittartagaa iserfigalugu aaneqarsinnaavoq. Taavalu inuusuttut silarsuanut saariarta. Tasiilami inuusuttut timersornerup saniatigut sammisassaqarfissamik amigaateqartartut sammisassaqarfimmik soorlu nipilersornermik sungiusarfiusinnaasumik peqalernissaat qanilliallappoq. Suliniut Paamiut asasaramut assiusoq ukiuni pingasuni tulliuttuni 3 millioner koruuninik Bikuben Fondimit aningaasaliiffigineqarmat. Pia Gry Christensen piareersarfimmi atuarfimminni nipilersoriorpoq. Aalajangersimasumilli sungiusarfiusinnaasumik ornittagaqanngilaq. Timertitangaannaat tamarnilataqarpianngilaq fritidsklubberninngikkaanni. Ornittakkalli amigaatigineqarnera oqaluttuaannanngulerunarpoq. Suleqatigiit namminneq kajumissutsiminnik sulisut arfineq-pingasut missaanniittut januaarimi aallartipput. Assinguvoq Paamiut asasarami suliaqarnikunut taakkua sulinikut taassuminnga suleqataanikut maani aamma taamatut ingerlatsisoqarnissaanik suliniuteqaramik. Timersortarfiup saniatigut inuusuttut ornittagaat 21-leereersimasunut isersimaffigeqqusaanngilaq. Sammisaqartitsivillu pisariaqartinneqaqaaq. Amigaaleqartaqaagut inuusuttut amerlaakkaajut amigaaleqartiloraluartarput. Sammisassaqartitsivik pilersaarutaasoq illumi sananeqareersimasumiissaaq, kajumissutsiminnillu suleqataasut inuusuttut kissaataat paasiniarlugit marsimi katersuutsitsipput. Assigiinngitsorpassuit eqqartorneqarput inuusuttut takorluukkaminnik siunnersuuteqarput assersuutigalugu nipilersornermi sungiusarfiusinnaasumik takorluuipput. Pia Gry Christensenip guitarerluarsinnaalereersimagaluarluni sungiusartarfeqaraluarpat pikkorissinerusinnaanini qularinngilaa. Sammisassaqartitsivimmullu pilersitseqataanissamut piareersimavoq. Qilanaarpoq ankaa. Aamma aaqqip tiililissagaluarpat igeeqalaarusuppunga. Illup kulturikkuunerusoq sammisassaqartitsivissaq sumiissanersoq maannamut suli aalajangerneqanngilaq. Piffissamili aggersumi sumiinnissaa qaqugulu ammarnissaa paasissutissiissutigineqassaaq. Kunngiissaq Frederik nulii Mary ilagalugu Tunup avannaarsuanut qimussimik alupaariarpoq. Mittarfeqarfiit Facebookikkut ima saqqummiussipput. Kunngissakkut tupaallannartumik maannakkut nunatsinni mittarfiit minnersaanni nerlerit inaanni pisortatigoortuunngitsumik tikeraarput. Kunngissakkullu qimussimik Danmarkshavnimut avannarpartissapput. Kunngiissaq Frederik nuliilu Mary qanoq sivisutigisumik Tunup avannaarsuani qimussimik alupaassanersut ilisimaneqanngilaq. Kunngikkormiulli nittartagaani takuneqarsinnaavoq maajip tallimaani Danmarkip anuuisitaaneraniit ukiut 70-inngortorsiorneranut atatillugu eqqaaniaanermi pisortatigoortumik naalagiaqatigiinnermi peqataassasut. Timersornermut assammik arsarluni pissartanngorniunnerni piumaneqartaqisut ukua tassa pokalit inussaminniit pissarsiarineqarsimalereerput. Tassalu ilimagineqareersutut GSS-ip arnartaasa taamatullu angutitaasa pissartanngorniutivinnerni ajugaanermikkut pissarsiaraat. Angutinilu tupaallaatigineqarnerpaajullutik Norsaq HC Aasianneersut sulivinnapput. Aatsaallugooq Norsaq HC-kkormiut aallarteruttulerput. Inunnik 2000-inik ikinnerunngitsunik Nuummi Inussivimmi isiginnaarteqarlutik assammik arsartartut pissartanngorniutivinneri ingerlanneqarput. Aasiammiut angutitaat Norsaq HC unammisaqattaarnerni tupaallatsitsingaatsiaqaluni pissartanngorniutivinnerni GSS Nuuk unammivaat. Finaliannguarput aamma nuannisaqaagut GM-erluarlutalu misigilluta. 2014-imi Norsaq HC ilungersoraluaqaluni normu femminngorpoq sungiusaasumik naammagineqanngeqisumik. Ukiut kingulliit eqqarsaatigissagaanni pingasut angusarput pitsaanerusumik taarserusullugu sungiusarnerput sakkortusivarput. Taavalu aamma arsartut suleqatigalugit sungiusaqatigiinnissamik aalajangeeqatigiinneq aallaaviuvoq massakkut angusatsinnik takutitsisut. Norsaq HC sungiusarluarsimagaluarlutik qanoq inissikkumaarnissartik ilisimanngilaat. Sungiusarsuarnikuuvugut aamma nalunartinnikuuarput qanoq inissisimanerluta nunani illoqarfiit allaninngaanniit. Imminulli upperineq ajugaarusussuseqartitsilersarpoq. Kisianni upperivarput nammineq finalianngorusunnikooqaarput, nammineq arsariaaserput aamma upperalutigu. Taamaalillunilu ajugaanniutivinneq Norsaq HC-rmiut anguvaat. Finaliannguarput Aamma nuannisaqaagut GM-erluarlutalu misigilluta. Norsaq HC GSS-imut ilungersoraluaraluni ajugaanngitsoorpoq, taamaattorli 2015-imi pissartanut tullersortinngorlutik. Ukua unamminerit angerlarutta takusaqattaassavagut, taava sunaana amigaatiginerugipput, taava taakkua aallaavigalugit sungiusarnerput nangeqqissuarput. Naak pissartanngorniunnerit naammassereeraluartut sungiusarnerit nangeqqinneqarnissaat naqissuserneqareerpoq. Ingerlatissavakka aamma misigisimagama suli tunniussassaqarlunga, taavalu aamma suli tunniussassaqartut. Aatsaat aallartippugut. Taamaattumik suli takusarnissarput naatsorsuutigissavarput. Assammik arsarluni 2016-imi sumi qaqugulu pissartanngorniuttoqassanersoq suli aalajangiivigineqanngilaq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaativut taakkuupput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.